Ӕрӕджы ӕстӕсӕм дыууынӕм сентябры нӕ республикӕйы ЦСДР фыццаг ӕппӕтдунеон экономикон форум цыд. Уым сӕйраг хъуыдымӕ ныхас ууыл уыд, фыццаджыдӕр, цӕмӕй сӕндидза ӕмӕ райтынг уа нӕхи бынӕттон экономикӕ, нӕхи къаннӕг ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад. Цы ахсджиаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг къахдзӕфтӕ хъӕуы саразын, цӕмӕй нӕ диссаджы рӕсугъд ӕрдзон, хӕххон, быдирон бӕстӕйы нӕ хъӕуты, нӕ хъӕууон территориты цӕуа раздӕрау фосдарды ӕмӕ зӕххы халсӕртты, дыргъдӕтты куыст. Махӕн абон нӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй нӕ уникалон ӕрдзон уавӕртӕй фӕразӕм архайын ӕмӕ пайда кӕнын нӕ паддзахады экономикон райрӕзтӕн. Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Нӕ исӕн къорд ис Эрцъойы хъӕуы, Дзауы районы. Мӕнӕ ныхас кӕнӕм амы цӕрӕг Тедеты Суренимӕ. Суренӕн ацы аз картофты дӕр цыдис, дыууӕ гектары онг картоф байтыдта, ӕмӕ нӕ фӕнды иу цалдӕр фарстайы йӕм раттӕм. Байтыдтам картоф, балхӕдтам тауинаг, мӕ байтыдтам ӕмӕ цӕвынут куыд дзӕбӕх сойӕм картоф, фӕлӕ нӕ цъус техникӕ хъӕмынӕм кӕд техникӕ, уӕд нӕ картоф фылдӕр дӕр таугӕ бакӕндзыстӕм. Сӕ бон бирӕт нӕ президент Зӕвӕджыхъӕу балхӕдтам 50 рублетӕй тауинаг, кило 50 рублей. Алчидӕр махмӕ дӕр зойма. Мах уырдыгӕй сӕмӕ хъалсӕм картоф дӕр, помидор дӕр, чъитри дӕр. Кӕд мӕ нӕхимӕ зонч, фӕлӕ нӕ уарзӕм нӕхӕдӕг кусӕн. Ӕмӕ куы бакусӕм, ӕмӕ нӕм алчидӕр уыджени. Не хсӕ иууылдӕр сӕ уыдонмӕ. Мӕ мӕгуырӕй мӕгуырдӕр кӕнӕм. Мӕ нӕхӕдӕг куы бакусӕм, ӕмӕ нӕ экономикӕ фӕхуыздӕр уыджени. Ӕмӕ Нӕхимидӕг ӕхсӕв куы зила, уӕд нын уыди бирӕ хуыздӕр. Сурен, Хосы хъӕуы схъомыл дӕ, ам фӕсырдтӕ. Нӕмӕнгӕй. Ӕмӕ йӕ зоныс, ам раздӕр цы хӕдзарадон архайд цыд, нӕ афтӕ? Ӕмӕ ам фосдард дӕр хъомысджын уыд, фосдард. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъойнаг цыхт, цъойнаг царв, цъойнаг картоф кӕддӕриддӕр адӕмы йӕ зыдтой. Раздӕр нӕ мах мамӕди животноводство уӕддӕр не меньше 8,5 тысячи дола хихотӕ Къозмӕ уыдыстӕм иу совхоз раздӕр. Мӕнӕ сыгъд фӕкодтаиккам, нӕ дизос фӕкодтаиккам, иу нӕ зыдтам. Цъоны совхозмӕ цы хъӕутӕ хауди, афтӕ ма сӕ. Иу совхоз уыдыстӕм Хихотӕ, Къозмӕ уыдыстӕм иу совхозмӕ, уыцы хъӕутӕ тынг бирӕ хъӕутӕ сты. Хихотӕ, Расулале Таджи, Оста Таджи, Бязыр Таджи, Чеселтгомджи, Уӕллагхъемултаджи, Дӕллагхъемултаджи, Сӕхтаджи, Чеселтӕ ортӕ иу 200 долларӕй фылдӕр уыди, цъон дӕр афтӕ 200 долларӕй фылдӕр уыди, фӕлӕ йе никуы хӕдзӕрттӕ мон дӕр нал баззади одӕм. Ӕмӕ дзы цыд хъомысджын фосдард, афтӕ нӕу? О, ма фосдард омӕ хуыздӕр никуы нӕу. Алы хъӕу дӕр уыдис. Алы хъӕу дӕр уыдис, сӕхи скъӕттӕ уыдис. Ӕмӕ седи размӕ куыст тынг. Стена интереси уыди, куыд осламдӕр болхану адам. Ен то интереснӕй куыд зынордӕр скӕнӕм, куыд зынордӕр ромбулӕмимӕ, уый рост нӕу. Плантӕн хъӕуы ногдӕмӕн сосса хъӕу, картоф сосса хъӕу, джизо сосса хъӕу, шехт. Картоф ма шехт ма джизо шедесте цъоны совхозӕй. Ӕмӕ гуфтӕ мидӕмӕ се картоф, се шехт, се урсок ис уиджы ничи йӕ ферыстон. Йӕ джизой дӕр, йӕ картофы дӕр, йӕ шехты дӕр. Мӕ шехт, картоф, хаудон иууылдӕр шедесты иууылдӕр ӕфсӕгбӕстӕ. Бен ӕфсӕгбӕстӕ нӕ кусӕм, шаман нӕ кусӕм, нишин нӕ зонын. Картоф нӕ хорз у, ног асос картоф дӕр зодысты. Джахыр зодысты, взӕр истопсагам взӕр зодысты, мӕ джавахыр зодысты. Ӕмӕ мӕхи дӕр баххуыс кодта нӕ президентӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ цыдӕр бузныг йӕхӕдӕг ба фенын байдал кодта, сӕдӕ бафӕрсын малхот дӕр. Кӕд хъуамӕ сисой хасы картоф, кӕд сӕ хъуамӕ? Мӕнӕ йе нртӕбон уыджын хуртӕ, мос ртӕбон мӕ джечы бонты со. Тӕккӕ сом райдайдзынӕ? Тӕккӕ сом райдайдзынӕ. Ӕмӕ дын кусджытӕ исы? Кусджытӕ баххуырстон, дӕсголлогӕн иу голлог дӕттын, кӕд дӕсголлог ӕруччыстӕм ӕртӕ мин дӕттын. О, мӕ сӕ хъуамӕ скъохӕм, хъо, сӕрдӕг фӕлӕууӕм, мӕ сӕ скъохӕм. Техникон дӕр мӕмӕ тынгдӕр сидин, цы зӕгъӕм. Иннӕуи техникомӕ сӕ мох агросервизмӕ. Мӕ куыст кӕми техникӕ къохӕ уымӕ. Уедтӕмӕ мох агросервисӕй ролосын бойдам, мӕ урдгордам сӕ мӕр болосой техникӕ. Урдхайнӕ хъӕв 12 мин мӕрдӕг, очердӕм 12 мин мӕрдӕг фӕстӕмӕ. Картофӕ яхумгӕнӕн дӕр офта. Солярка котлеттер нол журан фаласа. Бочину те ролос болос хъӕумӕ. Тынг зын у. Дӕ ныхас куыд у? Хӕвцы картоф ӕфснайӕн машина хъуамӕ хам ӕфснайӕны рӕстӕг куы уа, уӕд хам хъуамӕ уа. Афтӕ фидаргонд хъуамӕ. Хъуамӕ ерын картофӕн хъӕуы хъӕуы трактор, гутон, феррис, сажалка, акучивати, къапалка, ма уыдон куы уӕд картоф тонсы хъӕусы. Иу картоф дӕр не рози мӕ уырысы картофӕй зынаргъдӕр нӕ уый та иттам. Ӕрмӕст ӕрцъуе бойтауджыстӕм 20 гектары. Куы нӕма техника. Зайдагъ ӕрцъуе бойтауджыстӕм 20 гектары. Мӕ цоны дӕр бойтауджыстӕм иохам. Мӕ 40 гектар куы бойта, мӕн додӕмӕ фагӕ фылдӕр. Уымӕн мӕ иу 40-50% уодӕм алчи йӕхицӕн тауы картоф. Мӕ 40 гектар куы бойтам, уӕд нӕм джени картоф хӕрдзоцӕм. Иу фылдӕр джен 35 рублей, 30 рублей, 40 рублей. Хӕусетты мидӕг хъаджин. Дӕуӕй дарддӕр ма дзы исчи тауы картоф мӕнӕ ныртӕккӕ? Куыннӕ мӕнӕ сельсовети хӕдзаг бойтыдта, уый дӕр иу гектар бойтыдта, уый дӕр зӕххӕй ласта картоф. Мӕнӕ ма Хацыхъӕуы Эрцъойы цал цӕрӕг ис ныртӕккӕ? Цал цӕрӕги? Иу, дыууӕ, ӕртӕ цӕрӕги. Се ппӕрӕн мӕхӕдӕг. Мӕ уыдон дӕр байтауынц картоф? Байтауынц картоф, фӕлӕ уыдон цъус байтауынц. Сӕхи фаг байтауынц, алчидӕр сӕ йӕхи фаг байтауы. Нӕуи фос дарынц, нӕ? Фос дарынц куы нӕ. Ирмӕ нӕм фос дары. Дарынц фос. Иууылдӕр дарынц. Мӕнӕ хом иу хӕдзар ис, мӕм хорз фос и, дары сӕ, кусы. Йӕ сӕрӕн бон бирӕ уӕд. Кӕмӕй сты, чи сты? Тедетӕй сты, бойцай сӕрынч, фӕлӕ сӕрдордӕм ссӕнч, ноджы вӕнч сӕ фос уым сын скъӕтимӕ тыхджынджах кусынч. Сӕ фосы пъородо дӕр у тыхджын хорз. Куыд зӕгъыс, рагӕй-рагмӕ дӕр Цъоны цыхтӕн уӕлдай аргъ уыдис мӕ уӕлдай кад уыди. Мӕ ныртӕккӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсӕнадон хӕдзарадтӕ нӕм нал ис, фӕлӕ уӕддӕр ацы урсаджы куыст хъуамӕ мах ма фесафӕм ацы бынӕтты, нӕ, ахӕм бынӕтты. Хотя 200 голов ам сӕвӕрӕд, 200 голов. Мӕ 200 голов ӕстуй алхатт дӕр, йӕ дыууӕ кило шахтротчи суткӕй мидӕг. Мӕ 200 голов куы 400 кило шахт куы дӕттам, 400 кило, уӕд не фаг дӕр у. Хъуыды ма кӕныс, ам ӕхсӕнадон хӕдзарадтӕ куыд и, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, цыхты куыст дӕр тынг цыдис, афтӕ? Цыхты куыст тынг цыди. Гуырджымӕ Технология дӕр. Куыннӕ Гуырджымӕ угъӕлмӕ косджытӕм кӕд нын олосчысты нӕ цыхт кӕд не софтидучысты хӕндгуытӕ ӕмӕ сӕ кӕд олосчысты то фӕстӕмӕ нӕ хӕндгуыты бойзог кӕнӕм. Мӕ уыдон дӕр дзырдтой джауисхъуили, джауисхъуили. Жауреуны цы сыгъд, цы продукция, уый нӕхъӕн Ирыстоны никуы нӕй. Уый мӕхӕдӕг зонын. Йӕ дизо дӕр, йӕ картоф дӕр. Ӕрдӕбон фермӕты кой ракодтай. Мӕ вот иу цал фермӕйы уыдаиккой, афтӕ ӕдӕппӕт иумӕ мӕ цалгай сӕртӕ уыдысты уыцы фермӕтӕ? Капитал. Сӕ мӕхӕдӕг розуджанирын фермӕтӕ. Типа боцкъӕттӕ уыди, кӕцон уыди 500 головтӕ. Иу нӕм уыди хъемултайы, иу нӕм уыди цъоны. Ортӕ нӕм Жоржитӕ кӕм цӕнч Къобетӕ. Мӕ ноджы дӕр уыди ӕртаскъаты, сӕг типа буйтӕ нӕ уыдысты, сӕ 200 головтӕ фылдӕр ма ӕртаскъат уыди. Алы хъӕу дӕр уыди скъӕт, ма иу кӕм 200 голов уыди, кӕм январта цъоны дыууӕ ӕртаскъат уыди, иу типа буйскъат, 500 голов сӕди, иннӕ дыууӕ скъӕты 200 головтӕ. Алы ран дӕр урсаг. Алы ран дӕр, алы хъӕу дӕр уыди скъӕт, алы хъӕу дӕр. Иу скъӕт нӕ, фӕлӕ алы хъӕу дӕр. Ма-иу мӕнӕ хохӕм, мӕнӕ уалдзӕгӕй, уалдзӕгӕй, октябры онг, суанг быдирон фос дӕр-иу рагъмӕ сыскъӕрдтой, афтӕ нӕ уыди уыцы рӕстӕг? Быдыры фос нӕ, фӕлӕ нӕм къохитӕ скъӕрдтой фӕстӕмӕ, быдыр фос дӕр хом хӕссыс. Мӕнӕ Нӕхи фос дӕр хом. Нӕхи фос дӕр хом хӕссыс. Мӕн хом хӕсти 500 голуб, хосиро. Мӕн хосиро. Рахты. Хо, мӕн хосиро. Рахта ургӕда мӕ иулдӕр угӕрдӕн, столӕм дӕр, къутӕртӕ иулдӕр угӕрдӕн. Мӕнӕ уӕртӕм то 2500 голуб фӕстӕвди. Уыдон дӕр хом хӕссыс. Хо, ӕмӕ нӕ еде чи у нӕ хӕхтыл, хӕудун гуырджы дордтой 102 000 голуб фӕстӕ. Нӕ хӕхтӕ хӕсдзысты иууылдӕр Цъоны совхозы. Мӕхерын куыд хъуыды кӕныс, лыстӕг фосы дард цӕмӕ афтӕ бынтондӕр ӕрнымӕги фысты дард? Фысты зымӕг-иу скъӕрдтон къохитмӕ, сӕрдтой уыдысты иуылдӕр ом. Мӕ къохит фос сӕрди хомыдысты сӕ фыстӕ, мӕ зымӕгтой мохамдысты. Мӕ холлог уыйбӕрц нӕ хъуыди, хо. Холлог уӕд уыйбӕрц нӕ хъуыди, ерын то. Қызлоры то Қызлоры то еде рука фос уыдысты Қызлоры. Ленингорӕй дӕр Ленингорӕй дӕр ма Хъызылрӕй дӕр Хъызылар уыдысты Ленингоры фустӕмӕ. Зымӕг. Зымӕг. Мӕйсӕ стӕй уалдзӕг? Зымӕг уалдзӕг иу сӕры скӕрдтой, куы сӕ вогаттыл лостой кодтой, сӕ скӕр роздар сӕ скӕргӕ кодтой, сӕ вогаттыл лосын байдыдтой. Сӕ вогаттыл лостой. Ерын мӕнӕ мӕнӕ уардӕвон хӕй загътам, хӕхбӕсты цӕрӕн бынат у. Ӕмӕ мӕнӕ хам цы адӕм цӕры, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕм фӕкӕсын хъӕуы алцӕмӕй дӕр, нӕ? Вот дӕ хъуыды куыд у, афтӕ гыццыл фӕкаст куы уаид мӕнӕ ӕрвылаз, уалдзӕг, хуымгӕнӕны рӕстӕджы ӕмӕ ӕфснайыны рӕстӕджы мӕнӕ... Ӕфснайы рӕстӕджы нӕмӕнгӕй хъӕуы, роздӕр куыд уыди, роздӕр-иу хос куы кордтой, уӕд-иу ӕрбосыц душрезидентӕ сцӕвтой иунӕг къамбыдыры мӕн осахӕхтӕ иууылдӕр-иу корт уыдысты. Мӕ-иу учреждениты ӕрбосыц мӕ ӕмткӕ ӕртӕмбыл кодтой, холлаг иууылдӕр сӕ хъустӕн-иу хос кодтой. Картофижен дӕр хофта, йен уже хъуыддаг фесӕфти, лӕгдых ноли. Одам тынг сусысты хосерон. Нӕ 40 томмӕ мӕрсӕвджини картоф, мӕхӕдӕг приблизительно афтӕ зоны. Зоны мӕ джессӕстон, къоны уазон тавинаг. Картофы фснайӕн машинӕ дын чи ратдзӕн? Фснайӕн машинӕ мӕн дӕлӕ администрацийы хистӕр радта, Тыбылты чызг йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд Варвиччени техника, уый дӕр фӕнды Ирыстонисты сырӕза, Ирыстонисты бакусӕм, сегасы дӕр фӕнды. Стӕй се хозяйство вахтанг чи у, уый зоны хъӕуы хӕдзарад, хорз зоны. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз бакусини. Техника куыст кӕм цӕуын куы нӕ уа, уӕд нал сӕвджини ацы картофы куыст. Мӕнӕ дӕ ныхас зӕгъ. Техникӕйы фадат дын куы уаид рӕстӕгыл, уӕд ды цал гектары картоф дӕ ныфс хӕссыс? Зӕрдтӕттӕн, ӕрмӕст мӕ миджынмӕ фӕкӕсӕт иу чызджын, тӕвидта мӕм техникӕ куы алкуыст дӕр бакӕнджа мӕ бойтавджа не рцъой гектар. Фыццаг хабар технико ахӕм хъӕуы хӕдзары, тем более хӕдзары дӕр хӕхбӕсты ноджы ахсджиагдӕр уыцы хабар, уымӕн ӕмӕ чыбыр рӕстӕг у, тынг чыбыр рӕстӕг у. Ерын дыккаг хабар картофы куыст дӕр ӕрмӕст ууыл нӕу, байтыдтой, скъахтой, сӕмӕ бӕстон, дӕстон, мӕнӕ куыд загътой, 10 гектар, 40 гектар бакусой, уымӕн стыр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Уым сты дӕ тыллӕг скъохтой, хъуамӕ йӕ кӕмдӕр бавӕрой, цӕмӕй дын мосафо, хъуамӕ раздӕром колхоз уыди хом уӕрмытӕ хуыдтой, уӕд уӕрмытӕ дардтой мӕ уалзӕгмӕ дӕр лӕууыди. Ерын цӕмӕй дӕхи тыххӕй уыцы фӕрӕзтӕ саразой, уым сагӕй дӕр сӕрӕп фӕрӕзтӕ хъӕуы. Уым мӕнӕ кредит райсай 1 миллион, уымӕй ницы сараза, уымӕн мӕ рӕстмӕ трактор кӕд балхӕна, афтӕ уый дӕр ӕрдӕг дӕрдджын мӕн афтӕ. Ерын дыккаг раздӕр ӕз мӕ ӕвзонг рӕстӕджы уӕд бирӕ тыдтуам нӕм адӕм сордысты. Мӕ ӕз мӕ хуыдтӕ къорд уфаламӕ дӕр аластон, уӕй кӕнынмӕ мӕ. Иуӕй ум килогай суӕй кодтой, зыдтой хӕххон къорд мӕ офтӕ иумӕ иуӕй лӕг ӕвсӕргътыл дӕр сыздӕуод кодтой. Уымӕн мӕ омӕ къорд зыдтой, йӕ ном хъуыстгонд уыд ялырдыгӕй дӕр. Ерын йӕ лосыны фӕрӕзтӕ дӕр уӕззау сты. Уӕд, уӕд сагӕй дӕр тынг стыр фӕрӕзтӕ дӕм хъуамӕ ома скусой сагӕй дӕр иу 40 гектар хотя бы цӕмӕй дын уже йӕ гӕххӕтт аразын дӕр иу дӕр ну цӕмӕй йӕ искуыдӕмты лосой. Ӕрмӕст нӕхи фог, нӕхи республикӕйы, нӕхи фог ерын хомы къорд у. Мӕнӕ Сурен байтыдта, мӕнӕ Цъуне дӕр ма байтыдтам 1 гектары бӕрц. Мӕ ходун ӕрболосгӕ картофӕй хуыздӕр стуадӕс сты, пырхсыл ничи кодтам, мӕнӕ мӕнӕ сыл кӕрдӕг ӕз мӕхиуӕттыл сурен сыл вообще мӕнӕ уалзӕги кӕрдӕг тыххӕй дӕр апырх кодтой дӕр. Ведтӕмӕ сыл ницы хост цӕуы. Мӕнӕ хофтӕ сидит йӕхуыдтӕг мӕнӕ шы зоин чависты. Мӕ сыгъдӕг дӕр у, экологи сыгъдӕг продукция у сты. Хом ӕрмӕст картоф, хомы бӕрзӕндтыл цы фӕнды куы бойтой, уӕддӕр ӕндӕр ӕндӕр у. Ерын уый алчидӕр зоны, чи ма ин мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕвзонг фӕлтӕр, чи зоны, нӕ зоны, чудӕттӕ, фӕлӕ гыццыл хистӕр чи йӕ зоны, ам хӕхбӕстӕй сӕрзайын кӕнай, уымӕн йӕ йӕ куыст фылдӕр у, йӕ фыдӕбон уӕззаудӕр у, фӕлӕ йӕ Одын дӕр у йӕ у йӕ гъӕдын дӕр у. Мӕнӕ йӕ цурӕй загътам бирӕ ахӕм ӕрмӕст фермотӕ сосудимӕ шехтом зынаргъ у, зынаргъ у, фӕлӕ хаумӕн зынаргъ у, вӕттӕммӕ ӕндӕр ӕндӕр у, мӕнӕ сагӕй дӕр ӕрмӕст кортувӕй дӕр хунау шорт, фӕлӕ йӕ шехты гъӕддӕр ӕндӕр у, мӕ вӕттигӕн ӕлхӕнгӕ дӕр уымӕн кӕн чу соргъа ӕндӕр алыгъуызы шехт дӕр и. Мӕ йоргъ дӕр уымӕн у, мӕ йӕ фыдӕбон уӕззау у ам. Хом ӕрдӕгоз зымӕг вӕййы. Ӕрдӕгоз дӕ дестурӕттӕ мӕнӕ роотча, ӕрдӕгозын быдырбӕсты се хъӕуы ӕртох ӕмӕ хулло хъӕуы. Ӕрмӕст ын сӕмӕй ӕрсӕттӕ кӕной. Сты нӕ дыззӕгъӕн абоны онг иуылдӕр къухӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъын, лопатка мӕ лопатка ӕлхӕ ахӕм комплекс ничи саразын, абон ус фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй гыццыл технический оснащенный дӕр ӕмӕ иуылдӕр мӕнӕ лӕгдыхӕй сыкусой хӕумӕ исауч мӕ Йоргъ зынаргъ хонын, чуй бирӕ хаттӕй фехъуысту, фӕлӕ сӕмӕндӕр чидӕр йӕ хуыдтӕг скӕны, уымӕ стӕм чидӕртӕ ныфс хӕссы, цӕмӕй усы куыст бакӕной. Хобой сӕмӕй гыццыл розмӕ росхос хабар. Мӕнӕ мӕнӕй хистӕр у Сурен загътой ӕви дӕр бынаты цыдӕр куы нӕ уа, бынаты техникой фӕрӕзтӕ, уӕд кӕсӕйдӕр балоскӕтӕй куыддӕртӕй уым хъуыддаг нӕ сӕуӕм. Хом мӕнӕ ософун ӕртӕ бон куы фӕхуром, ӕ бунты дӕ тыллӕг куы нӕ бафснайой, уӕд гӕнимӕ дӕ мит рыййафа. Йӕ хосгӕрдӕн дӕр хофтау мӕ иу дӕр офтау. Абоны рӕстӕги мӕнӕ Сурей загъта кусджытӕ ӕрбакӕнджындӕс голлогӕн офтӕ фиде иутӕ. Ерен картофснӕн агрегатом коид. Уӕд Суренӕн йӕ куыст Суренӕн мӕ ма чи кусы, уымӕн йӕ куыст ослом дӕр лӕууы. Уымӕн мӕ уизӕг нӕ хъӕуы, ус агрегат ковадӕй йӕ хуыдтӕг ӕвгӕны, йе взарыны хабар моджы вӕййы, ерын нӕуӕг техника дӕр мӕ хъус не рдардтон музычы ахӕм дӕр имӕ ӕвзары, фӕлӕ дӕ уизӕгы куыстӕй сӕрибар дӕ. Мӕ дӕ куыст куыд ослом дӕр слӕуысты, йоргъ дӕр вӕттигӕн ослом дӕр уыджин, афтӕ. Дӕ хъуыды куыд у, мӕнӕ ахӕм диссаджы картоф рӕзӕгъӕм ӕмӕ хъуымӕ ма фесӕфӕм, нӕ, ӕви гыццыл Мох, мох ӕрмӕст ӕз мо ӕвзонг рӕстӕгӕй сӕ хъуыды кӕнын ӕрмӕст цъуне уӕд сельсоветтӕ хуындысты. Цъуне сельсоветӕй администрацийӕ сфӕнды ӕз хонӕм, ӕрмӕст цъунӕй сос картоф ссыди, ӕрмӕст цъунӕй. Абон нӕ республикӕ ӕвӕццӕгӕн ирдӕг дӕр нӕ тауы, ирдӕг дӕр. Мӕ мӕ рӕстӕджы уже колхозтӕ нал куыстой, фӕлӕ адӕм нӕма бирӕ уыди, ӕрмӕст адӕм сытыдтой. Уый бӕрц абон нӕ республикӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр нӕ тауы. Мӕ ӕрмӕст Хуссар Иристон, мӕнӕ зӕй хъуыды уӕлӕ Гуырдзыстонмӕ Гурмӕ ластой, уӕд Хуссар Иристоны дӕр фӕкодтам ӕмӕ уырдӕм дӕр ластой. Мӕ абоны сорд ӕрмӕст ул нӕмӕ, ӕрмӕст дӕ базармӕ дӕр нылласой. Абон куы кусой, уӕд ху сыгъдӕг тыллӕгдӕм куы экологически иронау куы сыгъдӕг продукция, уӕдӕй гычыл куы зонуин дӕр рӕтты дӕр, уӕд йӕ реализацион чун у, йӕ кӕндӕрын чун у мӕ. Ну, абон не рӕстӕджы ӕрмӕст мӕнӕ Сурене куы феной, допустим, мӕнӕ уыцы фӕрӕзтӕ фӕзыдмӕ мӕнӕ 10 гектар тоссӕж, уӕд вӕддзӕн чи рбосо, чи бокусо, ус одам дӕр торозынджени. Мӕнӕ куы фӕзӕгъӕм, ирон одам дом кусын нӕ уорзынч, кусын уорзынч одам олырдыги, оло ноцо дӕр цъус, фӕлӕ иугъуызон сты, чи джы уорзы, чи нӕ уорзы. Фӕрӕзтӕ нӕ абон уиос. Ӕндӕр чи бокусо, ус одам тӕджи. Мӕ абон ну нӕ ныхас дардыл сфӕндыг фӕкӕнӕд йӕ фыццаг хабарад дӕр именно техникомӕ сауы. Виджы куы нӕ уа, раздӕр кӕрӕдзимӕ фӕкастысты, нӕ хъӕн бинонтӕ нӕ зиу кодтой, нӕ фӕлӕ абонджы уыцы хъуыддӕгтӕ нал и. Эльбрус, мӕнӕ хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг дӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ бацархайын хъӕуы. Ныртӕккӕ мах алы паддзахад дӕр, цыфӕнды стыр паддзахад дӕр ныртӕккӕ у размӕцыд, коопераци, развитая кооперация. Ӕмӕ мах та хӕххон бынаты цӕрӕм. Мӕ хӕл бацархайын хъӕуы, мӕнӕ цал хӕдзары ма баззади алы хъӕу дӕр. Хӕудонӕй дын афтӕ кооператив сывзӕрын кӕнын хъӕуы. Хӕл никуы ахъуыды кӕныс дӕхӕдӕг. Ну, афтӕ бӕстон уыцы фарстыл никуы хъуыды кодтон. Адӕм, ноджыдӕр зӕгъын, адӕмӕй куы феной, мӕнӕ цыдӕр ныфс куы фӕзына, уӕд уыцы хабӕрттӕ саразӕн дӕр ис, ӕмӕ йӕ ныхас ӕнцондӕр у, хицауадмӕ дӕ ныхас фӕхӕццӕ кӕнын дӕр ӕнцондӕр у. Иумиагӕй техникарад райсын дӕр ӕнцондӕр у, паддзахадӕн дӕр ӕнцондӕр у. Мӕнӕ мӕм та хъӕуы нӕ мин зыновар ис хабар уым гыццыл уыцы фарстатыл гыццыл грамотный адӕймаг хъӕуы, цӕмӕй цы зилой нӕ мӕ хомӕ хуыддаг зонут уже хъӕуты уж уиас адӕм нал и гыццыл куы архайы, уӕд уже горӕты кӕимӕдӕр тырныхас хъӕуы куыддӕртӕ, цӕмӕй абоны рӕстӕг иуылдӕр гӕххӕттытӕ грамотный саразыны хабӕрттӕ у. Мӕ ахӕм ахӕм адӕмтӕ стӕм и, цӕмӕй уыцы хъуыддаг мӕнӕ бакӕсӕм Хуыцауы фӕрцы мӕ йыл ахъуыдытӕ кӕндзыстӕм мӕ афӕрсин лӕг сыхозестотамоджи уыдонемӕ кӕд иу ныхасмӕ ӕрцӕуӕм, уӕд афтӕ дӕр сараздзыстӕм, афтӕ дӕр. Ахъуыды бӕстон никуы хъуыды кодтой, сфарстон лӕвитон чундӕр уыджин уӕдӕ се мӕнӕ ӕрмӕст том сыхозестой мӕнӕ цъунӕй Ирцъумӕ уыцы адӕм дӕр гыццыл кӕрӕдзи форсмӕ куы рбалӕууой, уӕд ӕнцондӕр у. Мӕ сыл иу лӕг куы архайа уыцы хъуыддӕгтыл, чи мбары уыцы хабар, уыцы хъуыддӕгты, уӕд иннӕтӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни. Сойджын зӕхх дзы ис, цъоны. Мӕ дзы картоф дӕр уымӕн афтӕ дзӕбӕх рӕзы. Айдагъ картоф нӕ, фӕлӕ ардыгӕй ӕндӕр халсӕрттӕ дӕр тынг цӕуы. Уый. Уырыдзионг сонг. Уый алчидӕр нуре джахсойы. Нуры дӕр дзӕбӕхсойы. Ну, хом ноджыдӕр теттой раздӕр, хъӕдур дӕр. Ерен Рмӕст ну хистӕр фӕлтӕрад афтӕ сахуыр сты, хасы куыстыл ахуыр уыдысты. Мӕнӕ ма ӕз хъуыды кӕнӕм мӕ уже восьмидесятый азты ма хом чи сорди. Уыдон уже уӕрӕдзе дӕр тыдтой, нуре дӕр тыдтой, уже сӕм фӕзынди. Мӕнӕ къабуска тауын райдыдтой. Кӕддӕрӕй хъуыды кӕнын ен картофыл ахуыр уыдысты, фӕлӕ къабуска нылластой мӕ сӕ базар рывӕрдтой сӕ картоф фарсмӕ бирӕ рзадимӕ. Мӕджы 10 килотӕ дӕр цыди, мӕ сӕ лодӕм не ууӕндыдысты. Мӕнӕ та дам сыл чидӕр нӕ пырх кодтой, мӕ дам сӕ рзайын кодтой, фӕлӕ сади мӕ хом йӕ фадат хуыздӕр уымӕй у. Ерын климат дӕр ивы, тӕвддӕр кӕны мӕ быдырбӕст уже чидӕр куы зойын кӕной нӕ дуне фӕрӕз куы нӕ зойӕн у, фӕлӕ хом хӕхбӕст уӕддӕр райсом ӕртӕх вӕййы. Мӕ йын уӕддӕр усед мӕ тӕвд рӕстӕг вӕййы, уӕддӕр ӕм уымӕл зинод дӕтты, мӕ ӕнчундӕр усы хъуыддаги ӕнчундӕр архайд у. Ацы алӕвӕрд ист куы ӕрцыд Эрцъойы, уӕдӕй рацыд 2 къуырийы бӕрц. 14 октябры ног хабӕртты ӕвдыст ӕрцыд, цы ног хъӕууонхӕдзарадон техникӕ ӕрцыд ӕлхӕд Ир-Агросервисы фондз бригадӕйӕн, сӕрмагонддӕр президент Гаглойты Аланы разамындмӕ гӕсгӕ. Ацы ног хъӕууонхӕдзарадон техникӕ зынгӕ ахъаз ратдзӕн ӕгасӕй нӕ республикӕйы зӕххы куыстӕн, фосдардӕн. Ацы ног техникӕйы нымӕцы ис дыууӕ ног картоф къахӕн машинӕйы дӕр. Уый зынгӕ фенцондӕр ӕмӕ сразӕнгард кӕндзӕн нӕ хӕхбӕсты хӕрзад картофы куыст, нӕ базарады раздӕрау фӕзындзӕн парахатӕй нӕхи бынӕттон экологион сыгъдӕг хӕрзад хӕххон картоф.